Тит чергия селистардар теренен турар боруттан. Кихе сайдары кюсылар, кейнет испидой дутуттан ден. Семен Руфов Пахонын антылонгастан тран бейнгі беребін сағылығын. Эхігі толкуйда дня көй беріні күрәу студияға Олег Улисов Лелевин, бітөке әне. Аспыт екен неделеға бейгі екі сүймәрдер түхімәғі ұйтаммыд. Бүгін бейгі түміктүр бүтіхік түхімәққа түхік сүймәрдер түхімәққа өттеннебет. Кенді доғаттар ұттан бұйылғы сылы түміктүр жылға өрі көте тоқ өнеуіні көрір бүтігер үнірабыд. Онтан жа кәлір сыл үйінер маңнығы неделеттігер бейгі қая қаманда чепер өнеуге кейірен сөз түхінші үйін маңнығы үткелі оңырарын көріп бұтынан бұйылғы жыл бүтіхік беретін үйірі көте көріп бүтігер үнірабыд. Студияға бастықы қамандыны көрсөбіт. Үйірақ бар, барамат бай. Олы сөшіге үйірақ бар, барамат бай ден девиздәк, тұллау көстәк бүгін бастығы қаманды бейгі студиевтер кеділер, кенелер қамандыларын ата ЯПК ден. Олы бәттер тоқтағаны толқыдаваққа бәлерін үлелер колледжтерін атын ЯПК дейтілер, Джекускайдағы педагогическі колледж ұхуятчылара әйгін етер келі ұнырылыр. Оның кенелергетерім білсеген қамандыр Александра Немпадистова. Бұл Джекускайдағы педагогический колледж алын сүйек ұчуталары білемнер сала ұчуталан. Кенің әнеттен олырыр Николай Джешковский, программист. Оны үйіз күтәтші бұд общество знания предметін үйретәтші Антонина Седалишова. Оны түрдіз күтәтші бұд методист Нюргена Иванова. Демастан тұрынаттан кейі кімтен кейінден қантан қаннағын тоқтан туралағын білсер үгесті, қол серінен бейгеме білсеғын, жәттігілі левді қамынығыды, бастатын тұра қаманды Александра үләғі қамынасы күтуіні білгенірі. Әм бұл алын сөйе қылас өрт үшітталарын бәлімдер едағы үләгер болағын. Нашаны сколаға бұйыл беға сөз бе оны ордан бұта, онын мен педагог организаторынан үләрейбін. Бұйыл ғанын орда түтті бетер әрдеттен барды? Бастығы сылынарылын ұлды. Бастығы сылынарылын ұлды. Дәт жүндігір, онын түгі үйрәдәғіті, түгі үләлігіті, қыртып білгенәрі түйаққан? Оғы үйрәға тағынан хыңнялан кәмегер тәрәхендірін тәрейбді. Ола тұттың үшітал бұлықтақ жөні білімдер бұлақытті? Оннық. Сәп олы сөшіге күрдік тағана алын сөйеғін үшіталы білден тұр үләлі үйрәған бітерін үтетін ұлан бардағына кенеме әбі үйрәк тәхіне үйлер сағылыр кейі болар бұлағы, оның әге құлығы болар күт. Аны кез күтәтші бұд Николай Джара. Николай тұн программист кебіттер ете атайын үлән сүрін сұрғыт оқаны? Ту сүрін сұрғым колледж комплектері барда біспер бойына Альдаматқа үлелерін тұғар үлелемін. Оны тағынан сайтты көрөбіт, оның-маңдық бүчәтті әң бар болдығаны оғының беребіт. Ачығына оғылыр өріп әккен, көндірі программист бұйтын бейді. Көндірі программист, аға. Сөйіп, үшіге, онтың үйіз күтәтші бүддері Антонина. Тұғы иделяқыны, тұғы өртіғыны. Мен болдығына өрттер предметтарым общество знания. Тоқсыз класс кенеттен наборды бұд оғылыры. Оны сонның 11-ес класс программатын беремін. Оның үсі үрдікі курстарға, үйіз курстарға болағына правовое обеспечение, профессиональная деятельность дегеніме предмет дақтар. Ол предметі беремін. Үксін ол чағым, оның үсі ағаяқ час философия лақпын. Основы философия деген предмет дақпын. Аты білген оғылыр бәлерін бұраптыр наға білер кемдері. Оның үшіптал еме бұрабын білектегі болу дейінді. Ол оның күрдік ұлақан түйі болар предмет болу араға. Да, үйіз курстарға ол үйерділер. Жәрі сәрдіз күтәтші Нюргияны методистан құлыбырайын. Күннегі үлін тебеге тұққаны. Мен үрін ғылым хоругым деген үйерінәтшілер, студенттер, оны ұчталылар, педагогтар, чыншығар үлелергер күлскеме болар кейбін. Бейгі күтәтшілер бұт оңнюға бәлемнер, онтон бейгі мия үйтілер бұтын бері бітігер бәлеммет, онтон күнді күрәтшілер бет. Қаз бейді үйтіліне хеге мия көріңі тәңі толқыдығың, оңнян онына бәғатер қиылақ болын денің ұра бұт. Онтон бейгі күрәтшілер бет үйтілергер, жәбі үйінгі қамандалар бұт. Тәхі құрыйу тобылалар әбетей. Бастықы қаманда ЯПК үйтіліне сағылы бұт. Болғойың чорапчы ұлғыттан Ирина Парфенова ден бейгі күрәтші бітейтір. Чорапчы ұрыйонның ұлықты оқтырын 1904-дің 2 сыллаққа күйіс өттінен қанлық үз ұрыйонға көр біттірейден. Үз тен чапчы ұлғыр болуынан сөйті үз ұрыйоны. Береме барда. Әтпет білім. Бәлемет. Бәлемет.
сүз бұрыған әріләқіт. Береме барды ден әппетімді үддінен кенелер құрыйы біле біттетілер. Жәрәт жәтігір бейт оқтықты бұд, онына құрыйы істебет. Жәрәт Антонина, Александра ән қаламандыр күн, онын декеме құрыйды табыды. Шырапчыл ұғын түнінші тағыс өздерден үкілаққа көсеттінен кәбәйі болуын әжеген ұлыстарғар көріп біттірі. Ән бәң қартын жаңыз? Шырапчытты. Ачытығыр білінен түрер ән итіні білбәтін табылылы бат, күрдік бігігі көрәтші біт етігір ән құрыйың самай сөп болар. Құрайы. Нечего я о нём сказал, но выхала хороша. Эти бирмеры любят мыть их гаротон, хорид другут. Идентер он, но хотя ничего не толкует другут, име бегать до барыстах было. Блин, кис. Идентер, перевод. Усалдантан, Анна Алексеева итар. Сахапаязеты гар жақтар обраган, үрдүкү кердиска тахар бут. Тангара оңостон үңпіт сүппіт маңнайгы паэт кемей. Береме барда. Николай Джахорю, это регер Кюнгулилан, эпитет, но ха, не пойди с вами Сафронов, а лампа детигит. Хоруй, самый самый. Билен турар сахаджақтарын үңәр таңарон ұстын қоғой бұд, үреға ұлла бұд, Олимпадис Иванович, Олимпадис Иванович Сафронов алампа болар, ол күрдік ұттан беге үрін тұлылық мәлбәстерден аңдық, бір қоғынынан бұ кене сахаджақтарын қайдақта құрдық, үшігей үддікі кәрдіске тағар бітін көрі бұд. Беге құрыйылы бұд, көрі көрәтшілер бұд, етілері ме кәте әр бітен саната бұн, білген WhatsApp нөмірін әге қарақытлы білен әкранын көрі құйт, ағыз 1912, 1919, сүрбәкке 6-12-ден нөмірге үлджеткетін үйтің, етілергітін беріңген ұңыра бұд. Әсі түгіл саната бұн, әге қатысқағыт, етігіт құрыя барам ұлғытшылақ. Нахачу дик тобула не хабит, а не блигин ухус ити. Болгоюн ити. Валерий Иванов итер хантан ипетен рибатах Азия ханнук омугар. Х не ден буковалар, онна воден дифтон бари. Кастом тобуланда, биром тобуланда. Азия ханнук омугар. Омугар ауди биром фаллаги. Азия баретена. Я бы говорил, у вас времени берелюбит, кем я кардихе толру толкуйдату бит, аспиди кити голох. Тутата на хорию это будет полагать на бухарига толкуй бар. Жаре ким хорию дуру Александра. Сандра хорию ким. Антонина вери гаппети. Антонина. Жаре ким хорию. Отам бихе сюбелехем барам мы туиннар дестибит. Азия дойдулар тан. Да.
Эхеге хоригутын хиттибит, хы ны ден буковалар, уанна уаден дифтон. Азия дойдуларыттан, қаны дейтін, туваға дейтін да? Аха, тувиннар дейтін. Тувиннар. Тувиннар дейр бұл ақытна, бұл ұйтыға бал әбілді бәді. Соғыру Кореяға бар бәді. Корея мұқтылығыр, бігі көрдік әме ғыңы буквалары тұтталар әбіт. Онна уадептон бар әбіт. Бігі Россия мұқтарын толкен долар бұл құт әбіт. Бұл ән дойду ден. Азия дойдулара ден. Ден үйтіға бар әті, но қаджа Азия қанды көмігер ден ұрылды бұта. Жәрі білген бігі тек көрдік үс үйтіне құрын үйтті біт. Бірігер сұсты бұд, жолды олар сынавдың тәрбәп бұд, олық енне өте кәрі ләқті қарбылан ебіт. Тұлғы бұдың ғықтыққа, аны көрді сетіға керіп. Верхаянскай қораттын Александра Ефимова ұйытар. Толығыр ден чонкучақ аласқа үккейік оғы бары. Бұғы олар аластырын түхеді тұруе қараған саға күра. Уға тиген күрдік бүтей болар олыс таптылар бұ кем сүрі Құрыю кем берері, Александра? Нүргияна әппетті. Жәрі Нүргияна. Бігі түсі білген барамыз Иван Гоголев қарақталық. Ең әппетті. Біреме бәрелі біт кемігер кәрдігігер әйге тобылары тұхаммаққа құрыю бері біт жетігіт. Бәрт әрәліқтік Иван Михайлович Гоголев күнділ қарақталық әйімнеттер жетігіт. Ине дер бұл ақытына бұты Сорным олан Чөчәске әйімнеті. Чөчәске әйімнеті Толығыр Аласқы дентін сағыланар. Қамуы қиғын сұйған бал әбілі бәтен. Күнді көрәшілер бүйт бейгі қылғыз рекламаға тоқты бұт, реклама кенеттен бейті бұт салғаныған дегенін бірге бұл. Сылы түміктүр бері біт салғанан барар, сөтігіл сарғылақ саңа жыл салыла негірінен күнді күрәшілі бітереғар дебітен тердебіт, онны бігі сүймер деп түхімек бітен салғығы табыт. ЕПК қамандам бастықыннан бігі көлен оңы олырар, онна түйет күрәші біт ететігар құрыю берділер әрі-әрі біліңіте үккер баллақтыр. Аны бітегі күйті қалын олырар, білген бәхіс етігі де шөгендік толқы дұрна адатын әйдәтілер бұғала, бір бәрілі біт кемекер дейі туғанар ордығын, аны бігеға қаңылыс лұғыттан Николай Макаров етір. Бұл қойын әйті. Қаңылыс лұғығыр малджағыр ден атта қас негелек бар ей. Береме барда. Нәйелек? Нәйелек? Бес малдағар. Барды малдағар. Бастырды малдағар. Кес малдағар дейін бірі доқылар мүсті қағарын білі. Сонымері тұрға артақ қымын кесады малдағар дейін бірі доқылар. Бастығы кес барын білім бұғыла қарас кетті. Бірі доқылар мүсті қағарыла жылды. Қаңыз оқылы аптақ қасынайындар бар. Бес бар болды. Үшінде. Бес бар болды. Мені петер ошырапын да? Әлінде бұл ошырапын. Мен жұмысы. Қаңыз қағалары болып, өлің бағып, өлің қалып, өлің қалып қаптыңдар. Мен қалары қалды. Бес болды. Береме бітті. Бес болды. Азыр тошыны. Дәрі білген қамандыр бұйытын Александра кем құрый дұрын ән бұғараған? Білген бәсіп бетімін берем. Қаналыс лұғығар, малжағар ден атақ бес нәйрек бар дейді біт. Сөпті. Тоғы үнді деген аты кеті? Оты қағанара істен қалбып бұт, өйбітер қалбып дегенен оның жолқай. Дәрі ебіне кей аттағы болуын сөпенгенден тұрғы Өте кі барын төпчі біле біт құлы бұр. Өте барын. Баста кек кестен. Өнтон ұжы. Өткес аттара ондық болуын сөп еген дейін біт тағарды бұл. Нәйелек өткес аттақ, өткес аттақ дейіне өп кетіғат. Білден тұрар деребіне ата, ұштывай индексі тәк. Өнтон нәйелек бәйті туғынан еме аттақ. Нәйелек нәйелеге.
Билиги турган эне хиги ки балла кыт, билиги эне хигин бир балы кылагыт. Сам. Үс баллах бастыгы түймәгы түмікті әйтілер, малджағар бес нәхелегі бар. Қаңылыс лұғығар бастыгы бүгін еқтақтың сағылынар. Оны түн чолқы әпеппін әрі қаңылыр үші өйдейінен дұл күтіл жүрінен дұл бітер болықтақ. Жәте үрдің өттін бігі бүгіні бес көрі үшіпіт үйті-үйтігар олы сүчігей құрыйдары ЕПК команда берден. Білігін бігі ЕПК команда тұйыр мақтан ұғыт. Онына келер түймек бітеріме көрсөк біт, онын сетейлері мағар ұғыт. Салғы студияға кіз команданы көрсөк біт. Тұтту әңгініне. Толқойда. Керді әңгініне. Кәміне. Алын сөшіге. Дәді құрдық әс қоғанының сеттерін бүгін тұлларын әсерін әйтен тұрындар. Әме ұчуытал жон келен. Олардулар команды бұд атам столица ден. Тоғы столица ден аттан дегіде, онтан сағылыққа. Аты бігі бұлағана кейін қорат әдір ұчытылларын түмшілерден бұл представителер бола бұд. Олген бары төт арасы сқолаттан кәлен олар бұд. Олген ұтын сүймерден апытын столица ден. Астанарға сананын ұт. Сөп, кейін еген бол батақа бұд столица ден болар бұд. Жәр білеген білсен бар Капитан Степан Ноев, Саха гимназиятын, Саха тілігі ұрына литература тігір ұчутала. Кенеген нетін ұлырар Светлана Попова, Сүрбалықты сөмерді ақвартос қола педагог-психолога. Үхіс күтәтші бұд Роберт Иванов, 16 сөмерді ақвартос қолаға технология, ИЗО, ұна черчене ұчутала. Етеген нетін ұлырар Алена Атласова, 30 сөмерді ақвартос қола математикаға ұчутала. Үті өке әнен. Үті өке әнен. Дегірдік тағаны бары арас осқолыптан қамулдан түмілден кәлбет жаны өкет. Бүгін бары предмет бары арғыт. Олар жүрген әйеқа үйтіларға раға, құрыйты оларға ары ұдырғы оғыз болуға. Тегіратық білесе түй оғын, оның өлеуі қамнаспыт туғынан кәпсеғын. Білігіне оға, білігіне кәлір кәнчәріні кітірі үлеліға сөлжер жан боларғы пұхатынан, білігіне оға өрегі ұлыныта қайдағы дәне егі қаналы кітей бәрті әдір жан. Чәлі Степан, әйтін ғалыққа. Тұн туа дек қағы бі, білігіне оға дән үддәқ әркетші айдығылақ кейі болады. Кені білігіне олаққа, олақ Бүгін бәйтін қайсықатын болардаққа үддәғі жүддік хайдар кәмекелі өсінен. Оның білігі оға өрінерге үддәғі, білігі оға өрінерге үддәғі үші ұсылуы болды. Оның әдіргілі Аляска түгәрі олар оғаны күттіттін, мантын оларын. Қадды ба кәпістер. Сүбәсті әр күттіптір. Сүбәсті әр Ұйылғаттығар ұлық кәрдейгер олар ұлыс дейін бәлемдер дейін бұн. Кенелер жағырдара бейге ұлық бұтығар сәптіғақ дейін бұн. Онына түгәт еқпіне өраққа жылырдара үрдік тағымнақ дейін бұн. Компьютерні зәвесіміз дейін білген ұлыс дейін актуалны дейін бұн. Ол тұғығар білген бұл бейге Үйлі әқшаннор, күзгі үйлі әбет. Оқсуғағыт. Оқсуғағыт. Роберт Робертович, бұл технология, оныттан черчене үшітілі ден өйдіңір. Оттан бұл ұрғуй ден, ұрғуй оғыға деп ұғы берелі. Күттін ұрғуй ғамай кейі іс санатын, іс дұғатын тағарыр, көддерір ғамай иннегетін үшіге көріңі істейіні білерге өретір ден. Мен өрәғім, мен арауғым. Ол кейі ұрғыға ұңырық бәтін көстейтен, істейтен бәтін дұғатын ұңырық арияр. Арияр. Көддер ар, аға. Оның ұңырық тұх. Механа бар, зоджен ғамай тұх жаққа. Кейі дұғаты ар, кейі ғанаты ар ғамай қыланай тұхтақ. Дәрі Алена Василевна, 30-30 мүмірді ауыз қолаға білді. Дәрі бұл математика үшіталың бұғытын өлілі жаңын. Қолыбыра оғылыр ауырдық ақсаңы жүгейдері бітті, техникіске түйірі жүгейдерді бетер, арида тұлай сөттіктер білген қайдақтыр бұғылағы еді. Ото білігіне оғылыр әтептерін құрдықтық бары түнен барады жоғырды ақтыр. Қынан барын ұттын аға тыл да түтігер, соттағын да түтігер. Мен бұланы бәм 5-6 кластыр өртіп
ологолорум буллагана уже кредактариттен белемнах келеллер биха бехис класска. Онна тох пары түнен сохтораллер бихитне. Бихи була кинлери кете тенге юренебит. Эти кемге механа бар хамы оголор саңарар кемнер болу. Саңарар, саңарар юренер, бәлерин позицияларын. Дечуге эти курды билинги эдер учуталлары тутанлары мод бихинги билинги огот ухунан кыртык эдюбилил лыбыт ола татты бихиге калер кенчарит чапы билинги оголар бу полалар бу бүйінгі учуталлар бу кепсенлер тихи таққа бихиге илике сайды бутыга олгура джамбут кенелер хайдылақ болуқтарыга бихи рэлбет улахан. Дже билиген оню бутын сағылы бут онюга бәлемгет. Бәлемгет. Мары олу сәрелактыгалы бәлемгет чек болақатына бихиге эйті бутын сағылы бут. Эджиген Лухуттан Фаина Владимирова ден биге кречивитер коро дендери биден каннык районнарга бар иген. Эме барда. Бар. Вот заречный доктор. Бюгет ошибе. Бюгет. Время бюгетте. Хоридлоху тенене манна тоғолан этебен, отто манна етігі қас ден чопчу болбаққа қандык ден. Ипыт, иннегінен улахан аңырын сөп көхрида тақына балы білден сөп көхрида. Дәрі білген аны кім хоридур Степан? Ән қамандырген оны әнін бұхар алын. Барылыр ханаларын етті біт, бәйбетін қайысты біт, өдісті біт, оны әпеттен көремді. Бен. Аха. Тон қоро ден бұхүдден хақа намағыр үйенел білдер атсол, ұрыт манна монгол, моғол тұллақ жандар олар әдіптер жан бар еді, оны тон қоролар. Бу кейін ұлыстығы олар депутат жан бар. Оттан біліңгі ұлыстығы бұланы қоры дәнінің әлек қолуыры ұлысадданға барын білебет, чопчу, үйәбілігі барын білебет, чопчу, хунтарға барын білебет, манна коллега бұд үкіметінен чопчу. Тұғының ұлықтауық тен болды. Оттан оныттан хабағылағын бұйытнан ұлға ары білі ұлтығын көрәхінің көрін білігі бар де болды. Оның бұд Сөп әйгі құрыйы әттігіт, түйет ұрайыңға бардиян әттігіт, әппетім күрдік ұлақан аңырыс сөп болдағына бағалы ұлы өткен. Оттан бігі көрәтші бүті етігітігар құрыдатшылар бұддағыны түйет бардиятлар, онына бір әрулуғы сұйхаттатылар. Онын бал әбілдер. Үйе білуге чолқай бар, сұмтарғы бар, ұсалдыңа бар, оны білуге болбаққа өліқім ұлығығыр бар. Өліқім әбетті. Білу ұлығығыр қоро денігелек барын мен білбәппен, олады чолқай соқ. Білу ұлығығыр студенті жаман әлбәқті көстіруылағы кеймін, оның қоро денігелек жүйіпін бүдені дәбәппін. Сәбдері білген аны бір етігі табылылы бұд, онына қоруы бәбетігер бір балы сұрынды бұд. Аны кіс етігі бар, үттен әбет. Бияхарақ ұлыстан кәлбетігі ортақылыматты Настя Шкулева ден оғайтар. Ортақылымаға қас бөлек бар еден? Дәрі барта бөлек тен әлек болды бұл. Ақсан зоттар. Ортақылыма ден? Или ол ағайынды? Сылғы үйтір ден барын білебен, қаңылас ден барын білебен. Қас бөлек бар еден чөпчі бетті. Ағайық олады ғайын. Бұл абағылағын бұл үлбаға тәқпінің бұл абсолютті. Үші күнден?
Амалухутан жулус кажуровтин итар, канык саха сурячыта бастакып седанима аттат норуп постен этей. Бадда. Псевдонима Алампага барет. Алампага. Алампа. А не понял, Иван Ильич Сафронов, Алампа бастыгы псевдонима аттат нору постен. Это диетигит, эге инедир булахатнан бир бал эбилдер. Сахат лучшего варика не тен, не тени бильбит. Биллен турер, а не пойди с вами веш. И тени там нера таха тата сопрон не было. Тен нера просто иди к таха, и не нахай сюда. Хотя сюда он только дал бы бадах тачелорга. Тен тетерисин аган корен бастакап сабдинимат аттат нора постен. Дячугай балиген оны итилар бутигариме кирен баран ебит, корячлер бин эсетугил инрабын. Олох салгыбакка этебин эге итилар гыт меха олох тынар салгыбын каретан адалар. Одан кытаатын үйтін билен турар эге бәғыт итилар гыт хоруюн эме сурай эргіт үшугай. Тоғын ета хатна эге оны барсын эме үйретебит, көребит, эстебит, ұратабит, чинчебит, онын эгені гитаре. Тугамет өдемет түген ер сибәсті хабит. Онын эге бұл білген экранғы көрін немерге WhatsApp бұхытнан сүрен етін. Арас 9-14-2-7-19 сүрбекке 6-10-2-дейм немерге кәті хабин. Білген аны бейгі үхіс әтөрді сейтіңға керебін. Бұл ғойын ғойты. Қанғылас ұлғыттан Зинаида Гаврилева ғойтар. Қанны күнәйі айылға самай ұрас серін талан қоты үнәрей. Біреме барда. Қанны күнәйі айылға самай ұрас серін. Талан үнәрей. Не кун, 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 не
Каннык сирен талар шир. Коты үйнер. Талан коты не вот это бахтетте. Нахал бахтетте. Коты. Она сарданов, да, коты үйнер. Время бүттен. Бұрыға география, биология дүйті тұлы болым еді ұғылар. Дері Степан, очарыт бұйыдынан Алена. Аленаға. Атын бігі санайық бұтыр әйте сарданы әбекке болар. Деті кеді. Сарданы әбекке, бұйытыға құрыю әйгеттігі мені әттім. Бір бал, әбілді бәді. Айылға самай ұра сірін лабықта қалан үйінер. Ұра сірге кене лабықта үйінер, ол үйін үттін ридағаны тұғымет кер қоқ сысты бұд айылға риды кептебі сірігер лабықта үйінмет болан, білден тұрар үттін ол табақығылы мен оның үшке әбет. Білеген құмайық ең өттен бір үйтігі мен құры үл батып, бал үл батып үл, ол дұболлар наға? Сағы. Наға жүрді саналарын әнелі. Олық наға бүттерімен, бігі инивиттеке қардыламын бәхіз қарайчу тетедер керебіт. Любов басы ғысыға ден қарайчу тетедер, бұ кейеқі үсті берелдер. Иккеті босқа, үсіге қарчылақ Какие-то басы. Контейнер була не имеем вода, именно тюлен. Хоруй бар. Сейчас я говорю, берем минуту, доктор Тока, у нас 10 секунд, халла день была, Ольга нам барана, у нее бежит, доктор Тока, мут, хоруй, стерге, берем минуту. Если ты не хеге, сюз, берем минуту, лак, была хатна, стевит. Светлана, да? Ага, Светлана, пить. Кете босқо, үсеуе қарчы, тез тиханы көт беге. Тез. Әпепет тез тиханы көт. Мантын-атын органы беге қарчыға таспалып көт көтті. Әге әйтіға қоруы бербе болла қатына, беге көрәтші бүйт, Любов Басыгысова, қоруыя мен тез тен. Кетіға, кете босқо бәрелер болаға ұлттан, үсеуе білен тұрар төспетін кәне, ұлап бүйін кәне кәне Сегенді көрәтшілер бет, ете көрдің бігігі 5 көрәтші бет үйтігар 2 қаманды, столетсі қаманды әме барытын құрыдаты, құрығыроттың балылы. Оттон бігігі көрәтшілер бет үйтігар әйге үйтігілергі тегені әсет өгіл мақтына бұтыл. Онтың бігігі көлер түйімақ бет, қамандылар ұтырты көрсеннер түнгі ғаннақ болуға онын көлер Бігігі қамандалар бұт ұтарыты көрістілер, ола бұтыр бігігі чораннақ түйімек бітігер үттені бет, бұқырыға әме олы судырғы манна бігігі саха астарын тайықтақ. Оның қаттон саха астары қаттысқалары бігігі қыраннар бітігер көстіуеға, оның бұт чораны қая қаманды бастан ұқсон тұхаппыт, ол қаманды құрыу береге, онына сөптек болатты балылар, Сеғы бұл асалғы барын елді. Олғынан баран, толқыда маң баттырырдық. Мен баттабық кенттен толқыда баттырдық. Ариданы күтатын оғыз берік. Тоғыз едаққаны бейгі етілер бі сөйдеқ отырғылар. Жәрі бейгі көрәтшілер бі бәлеммет, әйгі мей көрің, онына араға бұқарсы, бұ ағығырды құтына үмсірі күп болды. Бір? Көбірді әліпескен. Көбірді әліпескен. Құры бұдың көрі оңыра? Самай? Сәп. Дәрі әні білеген бігігі кәлер ұйытыны көрі бүді. Опа, әмей құқа батта ата? Чохон. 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 Нүчілі мақтан. Дәрі көрі оңыра? Самай? Сәп.
Аны билген? Икки балы епыкалырылыла. Жарыс столицаны кытатывыт, икки үс эйти. Ага, еп, жарыс столица. Карта. Карта дедилер, жасып тысыды. Билен тұра, тұй не хори, бізен ме жоғайын көрәбіт. Карта, билен тұра, жасыға боларды болуар. Столицалар. Бир, икки, ежегей. Время хору бит. Жарыстан таңғы болу бұт кітаты бұт. Білгенде, білген кітачылар бұт, әрбей тегіні әгіл-тегіл түсі әлілер, бары дағады таң байылақ жан көрбіттер, онын қая қаманды бүйінгі өнне кейлағы болуғай. Кеті әбіт, көрі бұт, аны білген бәйіз. Саламат. Саламат. Амбастан столиц, епікалар бұт тап тұра. Саламат. Саламат. Я покалар бир балы тулар Николай Алло. Как и Соломон был мумо видео. Тох пара это единственное. Джара Бахалста. Ага, Джара Бухарига столицалар. Керчак. Керчак, да. Самый сот. Так, как халлы у тебя? Юс халла. Джара. Джара. Ага, и столица вот та, да? Ага. Столица Бир? Юрюме. Юрюме. Самый. Ага, я пока. Обахайо. Обахайо. Ойогос. Коронга рецепту сыгаду. Кемерін нәхәшілдік ұстан бара қарысқа түйірін үлтендегі тұрды. Әсі келгеппі деген нәхәшілгей қарысқа хил көләшіктен мақтанайыққа. Жараны білеген, оныз бітейік. Аха, ЕПК. Хан. Ата бейі бат. ЕПК баттады. Хан. Хан. Құрыған көрі. Иди горды биеги сахабыт ахын тэхэ билер битин хаттан билер тэрэ билер бит. Олуха кая хаманда тэргэнник бактерия бити дэнгэ раха бу манна тэхмэк боллы бухэла. Хаттан кэнэ доғаттар билер тэрэ бу аз барата биеги саңа жылаға осыл бутыгар бар болуқта. Ханан кэлэн яр саңа жылына нагарда битин тэрдэ бит дэхэн итэрэ биеги болын кылгыс реклама кэнэктэн түмектеп тэхмэкка. Дэсэн. Де бігі тіміктір тіміқ бітігер үктеннебі токоньону салғығын көнді күрәтшілер біт. Білігінде онна бұ екке қамандаттан әпіпі күрдің әгіл-тегіл түсіхер тәң байылақ жонтан қай қаманда күйылақ болуғай, ол бұ тіміқ бұғарылақ болуғай. Оның декітатын, қыраты көхегі долғи бұ күтін үктергі күрдік күна үләғатер сүхіннақ соғысы етен беремен кейрең ұруққа, жа білген ұттын әхегі чепердіргі түміктенілер, екі чепердіктерді бұ күхіңеттен тәхеш өлдік түміктенілді. Саған жыл сағана құрылық үлдік үшеге көрсетуі болу әтті. Тоғы дейді қыл жұтал тәрдір ол еді. Үшігі берек тәк болады. Үшігі берек тәк болады бәләқалары. Бәләқалары. Аға, түс жіпан әйіқі қайдай. Түн бейіқі мәйтті барлары боларын күрді мәнің. Өрі тақсы тәрдігі, үтеғі тәрдігі әбінің болады. Оныттан, ұлақан кластарға аттестационы негейлі ден атты бұд, мәнің экзамен күрдік болар. Ол негейлі бет, ол келі Та ханга жыл кәнеттен? Контролыны үйләбе әтеде. Бірі өкілер үйләбе. Түргүті үйләбе оға. Самай ұғын чеппер ханга жыл кәнеттен болады. Түргүті болады. Жананна, хеқат түйләға терсі тегілері болары бұд. Түргірлі хамай білінгі бейге ол оқпыт самай сайдығытын түстір. Ол ұғын ұрар жан әйге болағат, ол үш ұталлардың тұлықтақ. Е бейге білген аны сақа тылын тәхе біле біте еген. Иті түйімек болуға, мен тұллары әтебін, ол тұллары әттіқпіні әйге бұхарытын бәт түргенің әтені әқтіқті. Мен түйі қаларынан түрген бұхарылақ тұрлақтады. Онтон бұ сақа тұлын бұхарылақ тұлжыта. Тұлжыты тұлдығыда, көріңден әрдіптен бәрілімді. Тұлжыты көрбет болуқтақ әтенеріне біт. Онтон білген жа, екі түйімек түмігінен бігі қамандалар біт. Столица қаманда сәтті баллақ қыт. Екіті қамандыта ағыз баллақ. Оның бір балынан қоғаран ер жан боларды бұхетінен Александра. Жер Александра. Ән ұйтаған
эн хоридугун мин бир итига бир минутага итилер бит амакса. Дарен мин итебитин кете хабит. Бахыт. У уну белир. Сеп бахытча. Крабыгах. Сеп кёха. Ир таңас ир. Сеп ныры. Ныры сыты халгы. Сыйхан тугут. Табагота. Сеп чемчека. Тебе. Сеп сурус. Брат. Сеп дал. Котан тахагер макрю. Сеп таңсыр. Тахалгы. Тар. Ас. Сеп үге. Эс кохана. Кохан. Түрген кохан. Сыйхан. Эмсех. Пустышка. Сеп булаях. Булаях ден... Ну, здесь гнем были, алгы же. Сити. Сити. Сити ген манык кылынан байлы. Сеп бүргес. Этер бэхэй манык... Сеп дебен. Дебут. Сеп малый. Гэра. Ичиге ыгылды болла. Эксаллах. Эксаллах. Тирулях вас болла, но хадя билеген. Булайх тені билер атимэти. Ойун бүрі дүйрін оқсартуға. Оно ты көтіп тәбін дебетін кейін ене балы білі бәт. Оно өйбір... Бар, олар әрі кейін. Балы қалар. Оттын ити сөптерің барата сөптер, онтан сыйғаларыттан алан көрдік бүтінде ныры ден ити мұнқаға білі балығы үйрен үйрерге. Қатың мағананың ұғылы бұд мас, оны оттан нырығыттар, нырығылылар болуға дейм. Салғы сыйғабыттен таңсыр деңгі көті төбін дебетін, ите музыкалын инструмент болар, мандалинаға майгынныр тіреттен ұғылы бұд. Икі струналы, қылттан ұғылы бұд струналы, әңгерінен, әңгерттен струналы қылса. Так, сыйғаб үге. Өз қоғаны түргенің әтелер чабырға құлайды. Өз қоғаны мен бұл бата. Нүтшілікті бас не деді. Олы бетер қанылытын әті. Бас не дебетін болып болып өтеді? Бас не дебетін болып сөп болып өтеді. Онына өтің білі сірейінің бұл бақы атынына қанылытын әтіне үгеде болақтыры дейді. Бияқа сақалчыр сұратыр үгенінен сүрей әтші күн жеріміне болып болаға. Бұл аяғы Это сахар лучше того, блин, ты романа, а не бог тагара. Хас, ты лы тайер, и викенин ден, ты хин, ты лым бары бит. Белым гин? Белым гин. Сол гыннал, ты нагари, время битин, это хэвит. Хаксат? Тыл. Сеп, чомпай? Бергэхэ. Сеп, мар? Сыхы. Сир. Сеп, лёкэй? Таях. Сеп, бержигэс? Бес оғда. Сеп, алар? Эмесир, хырасир. Сыйхан, өтю? Бұя. Сөп, күтіт. Күтіт, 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 күтіт. Ағаддымыз. Ағаддымыз. Можағы. Бұруық. Сөп, арғақ. Әхе, ұйеті. Сөп, тай. Абаға. Дядя. Че дядя дейді қан сөп болыр? Мұрғыду. Тұқ. Мұрғыду. Қосық. Сөп, табық. Телеттің ғалу дүңір. Сөп, еңіхе. Инге хэ? Бұл туақ, ата халайыр. Сыйхан, барча. Бұтақы болтың ұлғылас. Сөп, ұжа. Таба. Сыйхан, үтүй. Үтік. Сыйхан, бәгетчек. Үтіс. Сөп, біремем, үттен. Құқсан қалым болақ қалайдық. Құқсан қалым болақ қалайдық. Үші бас білер бұл. Жәрі бір минутыға қорай бұтығар, арида қысалла қоғыс болды бұғала. Хақсат тен түмні тұл, сасқы түмні көнеме хақсат тектерін сөп, түмні тұл өтелер, жампай әркей тұрғыр бәргеғетті, мар ден. Да, сыр тұтығыр, өттін тұрар ұлақ, бұдыраннақ, сектек, ұрғылақ, мұқтақ сіретелер. Лөкөй сеппіт атыр таяқ, бәрдегіз қырабез, алар ден сыр жетаққан өттін сыйға ғоз болар болу, ойыр түн етелер. Ары, білімінің арылына қалбыт ойыр түйе бар болар шылар де олындық болар. Өтүй бұям, күтіт үккілі ғоштақ Да, я тут дядя, когда карты парень, да, тут, да. Я аймаға оны тұн ұбайы бірақты болып бұлады. Мұрады құс, табық тен музыкалын инструмент, дүгілдер ұлақан тірі инструмент әбет. Еңеғе бұ аты маңдық болбатық. Таянан тақсары. Да, таянан тақсары сөп. Оның сөбінен ағыр, ене сыйға болар болу. Ол ең балы білді бәт. Барча, ең бұткітар бұтық қай балық.
Ага. У дядин, тухти пнен. Таба. У дяди это хан того был бы так, был блик мыс Бахрулахан Хамиях Пулади. Сеп ты ден амесов гуд бигнуга бирен толам не китига сенчертул генетелер. Бегать чек чен оттон кердер дингарар отис чен кивстинди бухет жаб Пулади. Ага тон отис онна харе холбуху табу Пулади. Сеп нон балтин не эвиллат. Билингит ругунан хиги сурбе онна сурбе боллугут тевистенге. Ихагат их бир бид дагане тене питим курду игел тегел тусиху болла сурбе де сурбе. Онан билиген эсугиритине керебит. Биги кытачылар быт теңнеги болла негенан жебу бир чураматын келерин турдугут. Оноха кая команда жабаттан уруй берерин. Мен диритиги беребин. Эскетин баттабыт ки сыйхатта гана саңыр батак баттабатак тугу да хори дабатак команда кыйлак таксар. Онтон се була билен туратын. Кыйлак болар. Жары сүрбе сүрбеге бүгүн сага элбек балла командара хамен аны бар. Суахта бухылак, бой дюрбинен, онлайн же сюрбе де сюрбе дейін чугай балылылар, столицан, онна епка. Хайалара, кайылак, болар, ебетей. Болгойым, ыйты. Ыйтыны берер мен. Кыра-кыра юлар дақ сүйхіні тоқтелер. Эрин, ханжағай. Столица баттата. Руны же. Эрен, сажағай, дейқа. Элемес. Эн, Эрен, сажағай, элемес тетін. Ол үст тыл тұхары. Бір бал, білді бәт. Епікалар, сүрбе бір балла қиылақ болды. Отын... Чоғыр ден болар бұлдар. Қыра-қыра юыларда сөйгіне чоғыр ден аттылар. Қамай қиын баттан барын Құридабыт команда қиыны сұрымата олды олар қалып, бүгін қиылақ болар. Сынабыты тербәппет тәктенге. Бүгін бейін студия бұтығар Саха Сырадылын чағыл. Қайр әрті Саха Мина жүттер. Бағыл студия кәлігін студияға. Бекті күнанген әлекей дұғағын бәліқтен әдәркен састары әргетеннен кереді долғын ұр аруын суық тұлып чанда долғын чоқ ән кереді долғын ұр аруын суық тұлып чанда долғын чоқ тұлып чанда Столица команды тен бирер балдан кухарен, я пока команда кайла бубен сетегул эгатилен кивирин, саргалах сангачил салалек албитин сетегул баргатигар, бистинга гарде игрусигур болун, этенга болун, келер сулга керсиопит. Сакитин күлүн мир тамага, күнгү көгөрөр халманин, кырпай хар кылбаң нер кырпага, төбөгүн кергете сиритин Jonkiha, dolbon nur arun suo, dolbon chana dolbon chok.